Cia, tuzing tunia sun caan ah, caan ṭha Pathian in kin co ngah roi hnak sungah cia rel in i um duh fangin, kon tin ti phat uh ni aw, tin ka hei Pathian hnenah pawl in i um fangin Pathian in, thu i pe ve hneu hnak lak sung in cia rel thil tu in, rel tu hnak Pathian i ling roi ve fangin, tunhlan hmuahhmuah ah i buai awng hnak, tunhlan hmuahhmuah ah i tang awng hnak, tunhlan hmuahhmuah hrangah i tabaw pauh lo manin, i sungzo hnak te pawl he Pathian in i hih roi sal hna, i ling roi le sal ai cia mi thun i pawl le sal fang aw tunia ah khai, rel tu in tiin he mi thu neu he, nemhnget e. Ziangman ti fang Khristian mi te pawl kin nun hnak ah, Khristian kin i ai cia, Pathian tu a nung kin au tu, Jesuh in kin au thiam kin co roi zo ti ling. Cia mi kin ling hnak menma in he kin cinat maw, kin cinat kin tam io, keimah khai cati menma in i cinat io awng. Cia kin rauhla hel in kin au zo manin Jesuh kin sangfang tu hel ram ṭawk kul lo hang kin au zo ti hnakah ling fiang ei cia mi vumah cia mi kin sang tlang manin kin rauhla hrangah kin luat rauhla hrang au hnak ngah zo ti hnakah tu kin tabaw pauh ṭen ena. I napi khal selai tun Khristian mi te pawl kin tang ṭhup hnak tu Jesuh Khrih in kin au hnakah kin thinlung khai kin au ve napi ei cia, cia mi kin thinlung au hnak co ngah lo hnak salah kin tang ṭhup ti hnak he i tabaw pauh keimah khai cia mi vumah kum 40 vum i tang awng zo manin cia tuzing hna ah khai cia he mi neu he, rel tu in cia, tumtek hnak nei ngena, rel zut zo ngaw nang na, nazi 2 khim man keu na kin pumkhawm cia zei khai tu selai thinsau neu in maw, thinsau neu in, ngai tlang a sing khaw. Jesuh Khrih in kin au, Jesuh Khrih in kin au, Jesuh Khrih in kin luat roi zo, Jesuh Khrih tu kin au tu, kin luat roi tu, nun kin pe tu, Jesuh Khrih tu ni thum hnakah thosal, Pathian fa, Pathian hmai, Pathian le kin minung te karlak ah rualrem hnak a bawntu, Jesuh Khrih manin Pathian ei thiam co hnak co ngah zotu te, Jesuh Khrih tu nun kin petu, Jesuh Khrih tu, yang cang, Jesuh Khrih thawm in na, nun kin petu ai cia a nun kin petu ti hnak te pawl cia Jesuh Khrih manin, Jesuh Khrih manin Pathian ei fa le a rocotu kin cang thil ti hnak neneu te pawl kin nun hnak ah kin ling, cia mi kin ling ai cia, cia mi kin ling hnak man sang ai cia, cia mi kin sang hnak manin cia rauhla au hnak tu ngah ṭen zo e. Cia Khristian titu te pawl tu cia mi ling lo um lo manin i napi kha tu nei kin tang ṭhup hnak tu mi tuai i rel hnak thinlung au hnak co ngah lo ena. Jesuh Khrih in kin au hnak tu thinlung taksa rauhla au hnak famkim ti de he in kin rauhla kin au hnak tu kin tabaw pauh napi kin thinlung au hnak kin co ngah lo hnak salai kin tang ṭhup hnak he keimah khai cia mi ah i rai io i tang ai cia tun i luat hnua fang i tabaw pauh kio hang man tun rel tuah hang e. Zeimanin kin tang pa ti fangin, rel awng li de zo ai cia tun khai rel sal tuh hnak tu. Zeimanin kin tang pa ti fangin cia biak hnak dan in kin neh ngio e. Biak hnak dan in kin, biak hnak dan ah kin tang sio e na. Cia mi cia tin au hnak kin co ngah hnua fangin cia, au hnak kin co ngah hnua fangin cia. Pathian daih dan in nung kul, fel neu in um kul, Pathian hrangah nung kul na fel io in um tuh pha tuh, tiin dan kin hlun roi lala hnak salah kin tang ṭhuah hang. Cia mi he a hampi i ngio e, cia mi he a hampi i ngio manin cia ti i lo napi khaw. Cia ti i lo napi khaw ti i nun hnak ah i tabaw pauh io fangin cia kin tabaw pauh ve ṭen tuah ai cia kin kei i luat bang kin luat ve ṭen tuh i daih manin cia zah hiam lo khai tu bang thei tu, io e, kia, pong zah hiam lo tu bang thei zeimanin Pathian sang tu ti ṭen lawn hang tu kin mak te ṭen he Pathian sang tu le ti ṭen lawn fang cia kin sang, kin sang lo man i hlen lawn cia mi neu karlak ah cia zah hiam tu bang tu lo e na. Cia manin tuzing hna caan ah, hnia ta cuh neu in ai a kon tih peu ye tin ruat in, ngai a sing khaw kin hmuifung ah hnak ah cang ta hram seh tin cia mi neu he rel i hiam. Cia tun, cia mi kin thinlung au hnak kin co ngah tuh hnak hrangah tu a thungai in ti fang tu cia, biak hnak dan in fel kul pha kul ti hnak kin cuk hnak kin zirh hnak sawn he kin in aa yung saih ai cia sexual an sawn manin kin tang meng e. Thungai in ti fang tu Pathian ponkam sawn he sang lo ang sing e. Pathian ponkam sang tuh hnak sawn na pi le kin tu, kin sang lo man in cia, kin luat thil lo. Thuk in ruat tuah ena, thuk in ruat ta sing kho, zeiman in sang lo tin i ti hnak ti fangin, mi tua i pong zo hnakah, Jesuh Khrih in kin au zo, Jesuh Khrih in kin luat ruai zo, Jesuh Khrih tu kin autu, kin luat ruaitu, Pathian in kin tat hmat hnak tu cia man in, Jesuh Khrih man in thiang ning co ruai zo ti hnak thu he, kin tu ling na pi sang lo ang si nge. Na, thuk io in ruat fang cia ti ngio i kho. Tuntu Pathian thinlung sungah mi mawh kin i hnak, mi khelh kin i hnak, mi thianghlim lo kin i hnak, Pathian thinlung sungah i a ral kin i hnak pi he Jesuh Khrih ai kin au zo hnak man in, Jesuh Khrih thisen luang zo hnak man in, Jesuh Khrih thih zo hnak man in cia thiam ning co ruai sio zo ving, ning luat ruai sio zo ving, i fa i zo i si maw? Midik cangah ning pom sio zo ving tiin Pathian in kin tat hmat zo tete. Ciami Pathian kin tat hmat zo hnak he kin tu ling na pi sang lo ang sing, phan men ruat a sing i, zeiman sang lo ang sing tiin tiin ti fangin, minung in na mawh, na khelh, na hman lo, na pha lo kin ti caan ah kin tu Ciami sawn he kin tu siksuel an io hang le i mawh ang, i mawh lo pi, i khelh lo pi, i hman ang ti thinlung in kin neh man in cia, kin thinro de hang ai cia, kin thinro hnak in kin neh de hang ai cia, kin ang de lo hang ai cia, cia ngaithiam hiam de lo hang ai cia, cia, ciami in kin tang hang ena, cia ti tu i lo na pi, Pathian in Na fel zo, na pha zo, na hman zo, thiam na co ruai zo, tiin Pathian in kin tat hmat hnak sawn vumah kin tein siksuel an in ciami vumah kin in wung khan in ciami Pathian i ponkam he kin in sang in um tuh sawn hnak na pi e. Cia tiin kin um hnak fangin cia kin tein luat hnak co ngah thil tuah e. Ciami i ngio na pi kho ti kaihnak i tabaw pauh kio zo hang man in cia tuzan tunia sun caan ah cia ralpha in i rel ngam hnak ṭhuah ena. Rom a khanpi 10 sungah, Rom a khanpi 10 sungah, hemi thu neu maw? Cia man in hemi kin thinlung, kin luat thil tuh lo in, kin thinlung pi au hnak kin co ngah thil tuh lo in, kin zawltu a hamtu kin phat hnak e, kin phat hnak hmangin Satan in kin zawl hang ena, Pathian in thiam kin co ruai zo hnak man in Pathian thinlung sungah kin i hnak ngaingai tu, mi pha, mi fel, mi dik cangte i zo na pi ai cia, ciami kin wung khan thil tuh lo in, lei taksa ai kin phat hnak neu hmangin Pathian e Satan in kin zawl li hnak sal ah sangtu mite kin tang ṭhup. Kin tang ṭhup ciami man in, ciami sung in kin luat thil thei tuh hnakin Baibal thu tu kon tin um pa ti fangin siar a sing kho maw? Luk a khanpi, Luk ta lamlam tu Rom, Rom a khanpi 10 maw? Rom a khanpi 10, Rom a khanpi 10 kai kin Zanniat Baibal he na a ciang io, mah pon rori a ciang io na pi ai cia kai man i tabaw pauh bai man in maw? Kawl Baibal sawn in, siar tu i. Kawl Baibal sungah Rom a khanpi, 10 a ik neu. Tunai ka i rel hiamnak a puai neu tu pakua hnak na pi, ca pariat hnakin siar ngaw nang. တဖန်ဆိုသည်ကား၊ တရားတော်သည် သင်နှင့် နီး၏။ သင်၏ နှုတ်၌၎င်း၊ သင်၏ နှလုံး၌၎င်း ရှိသည်ဟု ဆို၏။ ထိုသို့ဆိုသော် ငါတို့ ဟောပြောသော ယုံကြည်ခြင်းတရားကို ဆိုလိုသတည်း။ အဘယ်သို့နည်း ဟူမူကား၊ သင်သည် သခင်ယေရှု ခရစ်ကို နှုတ်ဖြင့် ဝန်ခံ၍၊ ဘုရားသခင်သည် သူ့ကို သေခြင်းမှ ထမြောက်စေတော်မူပြီဟု စိတ်နှလုံးထဲ၌ ယုံကြည်လျှင် ကယ်တင်ခြင်းသို့ ရောက်လိမ့်မည်။ Aw, i rel hiamnak ngai tu 10 hnak sawn nia. ဖြောင့်မတ်ရာသို့ ရောက်ခြင်းငှာ စိတ်နှလုံးဖြင့် ယုံကြည်ရမည်။ ကယ်တင်ခြင်းသို့ ရောက်ခြင်းငှာ နှုတ်ဖြင့် ဝန်ခံရ၏။ Ciami neu tian lek siar ri ang maw, kai 13 tian, 13 tian rel tu na pi nge na. Ciami neu tian lek siar ri ang cata ah, pariat hnak ah, တဖန်ဆိုသည်ကား၊ တရားတော်သည် သင်နှင့် နီး၏။ Thu ba တရား le maw, ကျေးဇူးတရား ninghiauh hnak thu, Jesuh Khrih kin ninghiauh hnak thu he kin nong neu ah um i, kin hmurka ah um i, kin thinlung sung ah um i ti e, cetin i ti fangin kin rel hnak sang hnak thu i tiin rel maw, mituai thu ah. Ciami sang hnak tu ai supa ti fangin Jesuh, sang hnak tu Jesuh lek in nai hnak he in, Jesuh hnenah lek sang hnak um, ciami Jesuh hnenah i um hnak sang hnak thu kin rel hnak i ti e, ciami thu he, ciami sang hnak thu i ti e na, cia manin ciami sang hnak tu Jesuh a i manin, ciami Jesuh he kin kan vung khan maw? Ciami Jesuh e kin kan vung khan, a kun ting vung khan tu, Jesuh tu kin autu, Pathian fa a nung, ni thum hnakah thosal, kin luat ruaitu, Pathian thawn rual kin rem ruaitu, thiam kin co ruaitu ti hna. Jesuh he kin in kin kan vung khan tu maw? Kin kan vung khan thil thei tu hnakin ṭaya ruaitu kin ni kin nong ah um i ti he in mithawi a cungah na. Cia fangin kin ka ah um i ti he in, kin thinlung ah um i ti manin, kin kan vung khan tu ai cia, kin thinlung amah he Pathian in thih hnakin tho roi le sal zo. Jesuh he kin autu, kin autu, kin luat ruaitu tho sal zo ti hnak he, kin thinlung in song kin kan vung khan, kin thinlung song kin sang fangin, ke ṭin chin tu yo lei mi ti hnak ke ṭin chin ah kin rauhla au hnak ngah tu. Ciami ke ṭin chin ti hnakah, kei he mi men malun lih la ve li manin tun ral phah in rel ngam hnak e na. Ke ṭin chin tu yo i ti hnak kei ke ṭin chin a in hnak neu ah kin rauhla au hnak ciami. Kin rauhla au hnak kin ngah thil thei tu hnakin Jesuh manin kin luat zo hnak thu he kin kan vung khan ṭio ai cia kin thinlung songin kin sang fangin ciami i tu i tiin Baibal in kin ngan e na. 10 hnakah tu Zan kin maw, 10 hnakah tu phiau mai ya tu yauh ching ha, phiau mai ya ti hnak tu dikcang hnak maw? Dikcang hnak kin hleng thil, mi dikcang kin i thil tu hnakin, mi dikcang kin cang thil thei tu hnakin tu kin thinlung in sang tu ai cia. Cia tiin kin thinlung in zeibar sang tu ti fangin Jesuh Khrih thawm in Pathian in thiam kin co roi zo hnak. Jesuh Khrih thawm in Pathian in thiam na co roi zo ving khaw, mi mawh i lo hang i si khaw, nang tu mi dikcang tiin na tat hmat zo ving khaw, nang tu na thianghlim zo i khaw tiin Pathian in thiam kin co roi zo hnak he kin tein kin sang fangin cia Pathian hmaiah nang le kei he mi dikcang i thil tu. Ciami kin rel hiam hnak e na. Ciami mi dikcang Pathian in kin tat hmat zo hnak he kin tein vung khan ṭio tu. Ciami kin vung khan ṭio hnak hmunah ke ṭin chin. Ciami ke ṭin chin tu thinlung au hnak co ngah tu. Ciami thinlung au hnak co ngah thil thei tu hnakin tu kin i hnak, Pathian in kin tat hmat hnak kin i hnak he kin tein sang ai cia kin kan vung khan tu. Kon ti bangah sang tu ai cia kon ti bangah vung khan tu. Rel ṭio de na pi tun rel salang na. Kin sang tu hnak tu, Pathian in thiam i co roi zo, Pathian thinlung sungah mi mawh i i hnak, Pathian thinlung sungah a ral i i hnak, Pathian thinlung sungah mi dikcang lo i i zo hnak te pawl, Jesuh Khrih manin, Jesuh Khrih thawm in Pathian in thiam i co roi sio zo ai cia, mi dikcang mi fel ah i tat hmat zo ai cia, a ro co tu i cang roi zo ai cia, tunah tu kei tu Pathian hmaiah mawh nei lo zo ving, Pathian in i luat roi zo vi, Pathian in, yang cang, mi, Pathian in Jesuh Khrih manin rualrem hnak i nei roi zo vi tiin kin sang tu, ciami kin sang hnak he zei, ciami kin in sang, ciami vumah kin ten sik suai lan in sang ṭhuah tu, ciami ben fangin cia zeibar caan ah kin ten vung khan tu hang ti fangin cia mituai i rel dih hnak na leilung vumah camkhat neu kin um lai songah thinro kul, thinnau kul, beidong kul, anglo phate, thinlau phate, mi mawh hluk hnak te, kinmah lam sawn in khai mi kin mawh hluk hiam hnak te maw, mi a pha lo a hmaan lo tiin kin ruah hnak te, ciami thinlung ti za ṭih sik ta baw maw, ciami thinlung pi kin nun hnak ah kin tawk kin tuar de fangin cia. No, kei tu he mi khuaruah thinlung in i neh tu hnak i lo. Kei tu Pathian hmaiah mi dik cang zo tete. Kei tu Pathian hmaiah kei tu a fa zo tete. Kei tu Pathian hmaiah mi thianghlim tete ti thinlung in kin neh tu. Ciami Pathian ei kin tat hmat zo hnak he vung khan tu. Cia bang ṭhiah in mi in na mawh, na hmaan lo, na pha lo, na dik cang lo tiin mawh kin hluk in lungsia thinpem thinnau in kin dah caan ah khai poi lo. Nang in catin mawh i hluk na pi, nang in catin, a hmaan lo, a pha lo i ti na pi. Maw, nang in, yang cang i zohsawm na pi, i nautat na pi si khaw. Nang in thinlung, thinnau tu in, beidong tu in, thinlau tu in i rem li na pi si khaw. Pathian in i it, Pathian in thiam i co roi zo, Pathian hmaiah kei mi dik cang, Pathian in mawh i hluk lo, Pathian in i ṭan, Pathian in i umpi ti hnak, Pathian in kin tat hmat zo hnak, kin i hnak vumah vung khan in kin um ṭeu tu he, ciami, Ciami fangin cia kin ten thinlung, kin thinlung sung ai a rit te, ang lo te, cinat lo te, lungsia te, maw ciami te pawl hmuahhmuah sungin kin te kin luat thil tu. He mi Bible Pathian ponkam he na i nunhnak ah ai i paniang tin ti thil tu in tetti i ngah zo hnak manin tuzan ca, tunia sun caan ah khai kin tabaw pauh tu he a kul io i khaw. Ciami kin sang thil tu lo, kin wungkhan thil tu lo in, Kin remtu, kin zawltu, Satan in kin zawl hnak bar a point tu zaipa ti fangin phat hnak maw, kin phat hnak hmangin kin zawl i khaw. Kin phat hnak he Satan in kin zawl zeiman ti fangin cia minung kin i hnak lam, minung kin ti maw, minung leilungvum kin um lai sungah tu cia Mi in kin zohsuam tu in kin um hrim awng lo pi. Mi in kin nautat tu in kin um hrim awng lo pi. Mi in mawh kin hluk tu in, mi in kin zohsuam tu in kin um hrim awng lo ve pi. Kinmah khai a pha thei bar neu in, a hmaan thei bar neu in maw, mi in mawh i hluk ai khaw, a pha lo i ti ai khaw ti kin lau neu kong in kin um hlen pi pa hang tu. Cetin kin um hlen pi pa tete. Na mawh, na khelh, na hmaan lo, kin ti fangin tu hung khan tu har io e na, i na pi khal salai, a hmaan ṭia in maw thuhmaan in kin tuat fangin tu i ang tho. Hung khan har io e kin mawh lo na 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 hang tu i na pi. Pathian thu in tu maw tama ṭia thutak in tu Pathian thu in tu i lo. Cami hnak Pathian thu in tu cami sawn Ciami a hmaan ṭia sawn in na neh tuh hnak i lo. Keimah in na tat hmat zo hnak maw, keimah in na luat roi zo hnak, keimah in thiam na co roi zo hnak sawn e, vung khan tu i si khaw, tiin Pathian in kin ti ei cia, cia tiin Pathian ei kin ti hnak thu he aw, e law, tiin kin ti ben fangin cia kin ti ben hmunah cia he mi kin thinlung pi au hnak co ngah thil tu e. Ciami kin co ngah thil tuh lo in cia Satan in kin zawl li hang e na. Ciami puai neu ah cia kei tuah ciang in rel thiam lo na pi Bible neu share sa lang maw? Bible Rom a khanpi 7 a ik neu 11 le 21. He hnak na thu dangdang in rel tuh in um li na pi zei khai salai. Tunia ah pakai in ṭawm cam khat neu rel pah kio ngaw nang. Rom a khanpi 7 a ik neu 11 sungah na, kin Zanniat Bible sungah siarang khaw, sual hnakin caan pha ngah ai thukham hmangin i zawl ai i rek i, tiin Paul in ti e. Paul in ti e na cia, zeibar pa a dik be ti fangin cia, sual hnak maw, sual Lucifer ti ngaw nang rul maw, rul, kinmah ai sual, misual kin i ruaitu Lucifer maw, rul in, Sual hnakin caan pha lang ai cia thukham hmangin kin zawl. Thukham, fel kul, pha kul, hniata cuh kul, maw, dikcang deuh in um kul, ti hnak thukham, ciami thukham daan maw, ciami thukham pi hmangin cia, sual in cia, kin zawl ai cia, kin rek hang, yang lo in Paul in a rel hnak bangin, Cia, kinmah in cia, fel kul pha kul tiin kin ti hang le, fel kul pha kul tiin kin in fel io in um li, pha io in um li, Pathian daih daan in um li, cia, dikcang deuh in kin um tiin kin ruat li hang e. Ciami cia tiin kin ruat li hnak e, thungai in ti fangin tu Satan in kin zawl hnak men mai ben lo pi, leilung vum minung te ai susu khai kin thi ban, Pathian daih daan in nung bentu um lo, Pathian hmaiah thiam co tuh in, Pathian daih daan neu in, fel neu in, kung neu in, pha neu in um bentu in, daan hlun bentu ai suk hai um lo na pi he in, i na pi khal salai, Satan in kin zawl. Ciami Satan ei kin zawl hnak he kin zawl i ti ling lo man cia, kin thi cuahco e, kin thi cuahco e. Cia man in a hniah ser zian zo fangin Rom a khanpi 7 maw? He mi khai tihtak neu in kai zir ngel lo hang le rel pha tam io um na pi. Com neu le kin rel ang. Cia man in a hniah kin ser vivo fangin thil pha ti ling hlen na pi bawn thil lo. A pha lo ti ling hlen na cia bawn ngah de. Ngaithiam pha ti ling hlen na pi cia ngaithiam thil de lo. Cia fangin thinsau kul hniata cuh kul ti ling hlen de na pi cia thinsau ben lo hnakin i neh hiau de. A hniah i Bible pon kam nga ngai i lo in maw cia ti bang he Paul in thei lo buai li awng ve he kai kha i buai li awng za ve. Ngaithiam pha ti ling hlen na pi ngaithiam ben lo. Hniata cuh pha ti ling hlen na pi cia ngai, hniata cuh ben lo. Cia tiin sual in i song ah lo na par li hnak cia ling lo man in cia tuar ṭhia ṭha vai cia beidong ṭhia ṭha in um awng e. I na pi khal salai, Paul in cia ni, 23 hnak ah fangtu tabaw pauh kio ve hang. A tabaw pauh kio ve hnak tu, aw, i taksa song ah, i thinlung song in thil pha ti ling hnak, tawng ṭhuah tu sual um i ti hnak he Paul in tabaw pauh kio ve hang e. Catin cia, ciami sual hnakin cia, a Bible neu siar ang maw? I khalsela i taksa sungah na partu ve dan dang um i, cia dan tu i thinlung sung in thil pha ti hnak a tawngtu dan i, ciami in i taksa sung in na partu ve sual hnak ai dan hnia ah sal bangin i tang roi ti hang e. Ciami sual in cia, ciami sual hnakin cia, Amah ai daihnak bawn in i um thil theitu hnakin cia, cia i tang roi ṭhuah hang lo zai, a sal ah i cang roi ṭhuah hang, i tang roi ṭhuah hang e. Zeiman in, cia mituai i rel hnak maw, zeiman in dan, fel kul, pha kul, thianghlim kul, hnia ta cuh kul tiin kin zirh li hnak cia, kinmah in cia pha ngaingai vuah dun hang e, pha io ngaingai vuah dun li hang e cia, kin phat hnak cia, kin phat hnak hmangin cia mi in mawh kin hluk fangin hnia ta cuh hiam hnak thinlung nei lo hang e. I pha ang, i mawh pam, i khelh pam, ngaithiam ang ing, ti rori in fel io pha io um ang na pin, tiin kin phat hnak neu cia hmangin cia sual in kin zawl in kin rek ṭhiah ṭhau hang e na. Cia Ciami man in cia kin thinlungpi cia kin luat thil lo hang e. Kin thinlungpi cia cia sual i kin zawl hnak ṭhiah ṭhau sungah cia kin tang ṭhiah ṭhau hang e cia a daihnak hlun in a daihnak bawn thil tu in kin taksapi cia kin hmang ṭhiah ṭhau hang e, kin ninghiah kul dan tu maw? Kin ninghiah kul dan tu cia man in 24 sung lamah ko tin siar zet zo fang Paul in ciami sung in i au ben tu tu Jesuh Khrih le ki ti. Kei khai ciami sung in Jesuh Khrih in i au keu zo e cia, i luat roi keu zo, Pathian hming thangphat in tu seh. Cia man kei i ang kek, ciami he i ang ngel ngau hnak hang. Pathian hnenah i ang ngel ngau hnak tu ciami hang. Cia man tun i thinlung sungah sual in i zawl hnak man in cim hnak te, hmuh he hnak te, ang lo hnak te, hnia ta cuh thil lo hnak te, maw ciami te he tun nei lo fangin cia i zang io hang e na. Mi in maw i hluk li tan khai, mi in, yang cang thinro kul, nau te i bawn e cia i nautat li tan khai cia, ciami in i thinlung i neh tuh lo hangin cia, Pathian in cia i luat roi keu hang man in cia i zalen keu hang lo zai, i ang kek hleilor, cia tiin, cia tiin i luat keu thil thei tuh hnakin tu, mituai i rel hnak na, Mituai i rel hnak, Jesuh in i au zo ai i tat hmat zo, Jesuh man in Pathian in i tat hmat zo hnak he ka in, nisiar i nun hnak ah rel, rel li de zo maw? Nisiar i nun hnak ah Pathian hmaiah i kap ṭhiah ṭhau kong in, Bawipa, nangmah in i it i si kho, Bawipa, nangmah in i ling i si kho, Bawipa, nangmah in, nang tu i phisin sak ben tu i si kho, thuhmaan ling tu nang tu keimah lam a ṭang in thu khan tu i si kho, ti he Mitthli far ṭhiah ṭhau kong in Pathian hmaiah vung khan ṭeu in, vung khan ṭeu in, vung khan ṭeu in i um fangin cia. Ciami i vung khan ṭeu hnak he Pathian rinsan he i hin thungai tu Pathian i rinsan man in e a kon khai feh tu hmun nei lo hang maw? Ai sun he hnak he rel tu hmun nei lo fangin cia. He mi i beidong hnak te, i lungsia i thinnau hnak te cia. Pathian rinsan in Pathian hmaiah vung khan in Pathian hngaihngam in ti nga sing. Catin i um fangin cia, i rinsannak, i hngaihngam-hnak Pathian in rinsan a tlak zet tet ti i pe ai cia. Ciami i tang-hnak pi sungin i luat roi keu ai, Pathian hming thangphat in um tu seh. Cia manin a hnia i neu-hnak siar a ngah sing maw? Mituai a hnia i neu-hnak 11 sungah na, ကျမ်းစာလာ dika, ထိုကျောက်ကို အမှီပြုသော သူမည်သည်ကား၊ ရှက်ကြောက်ခြင်း မရှိနိုင်ရာဟု လာသတည်း။ Maw? Baibal sungah a kun tin ngan pa ti fangin, ciami lungpi a hngaihngam tu he mualpho tuh lo i ti. Kawl Baibal ah tu ရှက်ကြောက် maw, hmai kha hmaisong tuh lo, lau kha lau tuh lo ve. Cati bangin minung in lungsia thinpem thinnau in kin dah manin, kin beidong cuahco, kin thanau cuahco in kin um nia khua caan ah Pathian rinsan in, Pathian hngaihngam in, Pathian hmaiah vung khan in, Kin um fangin cia, kin rinsannak Pathian le kin vung khan lihnak, Jesuh nangmah in i au zo, thiam i co roi zo, nangmah thawm in kei tu nangmah fa i i za hang, nang tu i au bentu, nang tu i luat roi bentu, nang tu i bawm bentu i si, tiin kin vung khan kong in a hmaiah amah rinsan in kin umhnak khia, Pathian in rinsan a tlak zet tet ti kha kin pe manin kin luat roi thil hang e na. Pathian in kin luat roi hang manin kin au keu hang e, mualpho in hmaisong in kin dah lo ve. Maw, amah rinsan in amah sawng e, amah hnenah sawng e nai cia, kin vung khan hnak khia, amah, mualpho in kin dah lo hang e na, kin luat roi keu hang e cia manin, ထိုကျောက်ကို အမှီပြုသော သူမည်သည်ကား၊ ရှက်ကြောက်ခြင်းမရှိနိုင်ရာ ti hnak Baibal ponkam tu thudon i lo hang e, kei i nunnak ah ciami tette ngah hang. Cia manin tokdah Thufim a khanpi 18 sungah pakkai teng siar rih ang mituai vung khan chin, vung khan kin kai in, kin kai in, Bawipa, kin lekhia mi in maw, kin ruk man maw, kin thinnau, kin thanau man in maw maw, kin lungsia man in maw, kin lau man in maw, i tu seh, tisa in kin zawl neh hnak lo zai, kin i hnak lengah lungsia thinpem thinnau tu in, harsa hnak, buai hnak, piahtara kin tawk caan ah Pathian sawn kin rinsan ei cia, Pathian sawn kin rinsan kong in cia, Bawipa, nang tu i autu i si, i bawmtu i si, nang tu i luatruaitu i si, nang tu thuhmaan lingtu na i man in keimah lamṭang in thu khantu tu i si, tiin kin vung khan rih hnak a thupi dan zia lo zai, kin vung khan hnak bang kin vum ah hleng tu ti hnak, ciami neu he Thufim a khanpi 18 a ik neu 21 sungah a kon tiin um pa ti fangin, Na pongkam ei suak ruai hnak a thei in rong na kham ruai tu i, na ka hmur in a suak hnakin lung na khim ruai tu i, na ponkam in na nun hnak na him ruai thei bangin hnok hnak ah khai na hnawm ruai thei i, Cia manin na ponkam manin a hleng hnak thilte he tuar ben kul i si, tiin Baibal in kin rel in a. Ciami a puai neu tu zei, ciami a i rel hiam hnak tu zei pa ti fang, na ponkam ei suak ruai hnak a thei in rong na kham ruai tu i, kin ka in kin pong suak hnak maw? Kin ka in kin pong suak hnak he leilung vum camkhat neu kin um lai rengreng ah khai, aya, kei tu i nun cak lo, kei tu i farah ke, kei tu tangka nei lo tiin, khia a negative zong in pong ṭeu le si kho, kin pong hnak kin vum ah khim ngaingai na kho. Cia citi bangte he cia man pong pha lo e na, pong tuh hna i lo. Cia mi neneu te he kei Pathian in i zirh man i ling ve hnak e. Cia tun tu, kin nun hnak rauhla thu ret i manin, rauhla thu am sinsin tu, Baibal in khai vung khan tu ai cia sang tu, kin rel li he in. Cia mi manin cia mituai i rel hnak kin thinlung tisa sal ah kin tang ṭhup, i mawh lo, i khelh lo, i hmaan, i pha, tiin kin ling dun hnak, Satan in kin zawl manin cia, a sal ah kin tang ṭhup ai cia, kin luat thil lo manin, cia mi song in kin luat thil tuh hnakin, cia mi song in, yang cang kin au hnak kin co ngah thil thei tuh hnakin tu, Pathian in kin tat hmat za hang, Pathian in mi dik cang, mi fel, mi pha tiin kin tat hmat zo ai cia, Jesuh Khrih ah Pathian in thiam kin co roi zo hnak he, lungsia thinpem thinnau in kin um nia khua caan ah, kinte in, Pathian i kin tat hmat zo hnak thu sawn he sang ai cia, cia mi sawn he sik suelan in, cia mi sawn he kinte in vung khan in kin um ṭio fangin luat hnak ngah tu, kin rinsan hnak Jesuh, kin rinsan hnak, kin rinsan hnak Jesuh, kin hngaingam hnak Jesuh in mualpho in hmaisong in kin dah tuh lo, kin vung khan hnak, kin sang hnak bangin, kin vum ah khim roi tengteng tuah i cia, luat hnak kin pe tu i, phadan tu a hming thangphat um tu seh. Cia manin tu nia tu sung caan ah maw, vung khan a sing i, mi dik cang mi fel kin ti zo hnak vum ah vung khan a sing i, lungsia hnak, thinpem hnak, thinnau hnak in kin neh ma hang seh. Satan in kin zawl i kho, pha io kin ruat dun hnak maw, pha io bangin kin ruat dun hnak, cia mi in Satan in kin zawl manin i kho, mi te in na pha lo, na hmaan lo, na mawh, na khelh kin ti le kho. Yes, i pan ang e, i mawh pan, i hmaan lo pan tiin, Pathian ponkam he vung khan a sing i zei manin, maw, Baibal a dang lamah kin ser fangin Pathian hmaiah ei suk hai um lo ang e. Mituai Rom a khanpi 7 song lamah khai kin ser fangin minung ei i hnak taktak songah thil pha zei khai um lo ang e. Cia manin mi in kon ti bang kin ti tan khai, aw, i pan ang e, i mawh pan ang e, tiin vung khan hiam a sing i, cia mi kin vung khan hiam lo hnak ṭhiah he kin sung hnak i kho, Satan in kin zawl hnak i kho ti tabaw pauh a sing kho, kin pongkam hnak, kin pong hnak bangin hnuk kha i a ti maw? Kin pong hnak bangin, kin vung khan hnak bangin a thei he kin ten kham io ei ngah tu kin i manin, kin ka songin thil pha lek suak roi a sing i, Pathian i kin tat hmat zo hnak lek he vung khan in, cia mi vum ah lek ang hnak thu rel a sing i, Pathian hmaiah mi dik cang kin cang thil hnak taktak hnak tu sang hnak lek he in, Pathian hmaiah mi dik cang kin i hnak, mi dik cang kin i hnak tu kinmah lam ei zuam li hnak i lo ai cia, sang hnak maw? Kin sang hnak manin lek kin tu mi dik cang te kin i thil hnak he in. Cia manin Rom a khanpi songah mituai Satan in kin zawl li hnak tu na, Satan in kin fel hnak, kin phat hnak te hmangin kin zawl li hnak cia kin tu a ngaingai vuah li manin kin luat thil lo in kin um li manin Rom a khanpi 4 songah tang Baibal in a kon tin ngan fe fo pha um tir lo. Mituai 10 hnak ser dil rih ang maw 10. Rom a khanpi 10 a ik neu 3 songah kon tin um pa ti fangin, ထိုသူတို့သည် ဘုရားသခင်၏ ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားကို မသိဘဲ၊ ကိုယ်ဖြောင့်မတ်ခြင်းကို တည်စေခြင်းငှာ ရှာကြံသောကြောင့် ဘုရားသခင်၏ ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားကို ဝန်မခံကြသည် nga ne na. Hemi he Rom e Paul in Israel mi amah a miphun te a ngaih har io in a rel hnak thu he in na. Ca Israel mi te khai, amah te ai zuam hnak, zuam kul, fel kul, pha kul ti hnak dan hlun in ca a um li man in ca Paul in a ngaih har io in a rel hnak e. Ca man tu ni tu sun caan ah kin te khai Pathian hmai ah fel kul, pha kul, dik cang kul, hmaan neu in um kul, Pathian daih zawng neu in um kul, ngaithiam kul, hnia ta cuh kul tin dan kin hlun li hnak he kin zawl hnak men mai khaw tabaw kin pauh a si ngi Bible song ah khai rel ngiau. ကိုယ့်ရဲ့ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရား maw, kinmah lam ai fel hnak phat hnak he kin ten rinsan sawn, Jesuh Khrih ai ninghiau hnak maw, Jesuh Khrih ai fel hnak phat hnak te pawl sawn he kin tein kin sang hiam lo e na, kin sang hiam lo. Jesuh Khrih ai fel hnak phat hnak he kin ten wong khan hiam lo. Maw, cami man in ca, Pathian ai ninghiau hnak, it hnak he kin ten wong khan thil lo hnak sal ah kin tang siau in a um man in ca ti tu hnak i lo na pi khaw. Ca man in, sangtu mi te pawl a hmia a peh hnak tu, ယုံကြည်သောသူအပေါင်းတို့သည် ဖြောင့်မတ်ရာသို့ ရောက်မည်အကြောင်း ပညတ်တရားသည် ခရစ်တော်အားဖြင့် စုံလင်ခြင်းရှိ၏။ Cami Jesuh Khrih ai ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရား maw, Jesuh Khrih man in midik cang kin i sawn hnak a sangtu te pawl he, cami kin sang hnak man in Pathian in midik cang ah kin tan hmat sawn er na pi e na. Cami he ling thil tu lo in Satan kin zawl li. Kin Zaniat Bible ah khai fiang io hlen man in Khrih in dan he bo roi zo maw? Fel kul, pha kul, ngaithiam kul tin dan kin hlun roi li hnak pi tu, kinmah in ben lo hnak na pi cami sal ah Satan in kin zawl li man kin thinlung au hnak he co thil tu lo in kin tang siau he in i na pi khal sal ai cami hmuahhmuah song in kin au in kin luat roi tu tu Jesuh na pi hlen e na. Khrih in dan tu bo roi zo na pi he in Khrih in dan tu bo roi siau zo ai ca ai su su khai. Cami Khrih in dan bo roi zo i tiin a sangtu te maw? A sangtu te he Pathian thawn in rualrem hnak ngah i tiin a ikneu 4 song ah khai nga ne. Caman tu ni tu sun caan ah midik cang mi fel kin i hnak ngaingai tu sang hnak e. Zeibar kin sang, zeibar sangtu te he midik cang mi fel i ti fangin mi tuai i rel liah lo zo hnak te, yang cang, kin a fun khawm tu ber Bible tu Rom a khanpi 4 a ikneu 5 song ah Rom a khanpi 4 a ikneu 5 song ah khon tin um pa ti fangin, i khal selai per hnak i lo in sang hnak a neitu maw? Mawh neitu he mawh nei lo ah a bawntu, Pathian a rinsantu ai sang hnak he Pathian in amah thawn rualrem hnak hrangah a co sang hnak i tiin kin Zaniat Bible song ah nga ne na. Per hnak i lo in sang hnak tin ti e. Kinmah lam ai zuam io in tang sang lin, zuam lin kin per hnak sawn i lo ai ca. Mawh neitu maw, mi mawh kin i hlen na pi, mi mawh kin i hlen na pi ai ca. Mawh nei lo ai kin bawntu. Pathian rinsan sawn hnak ai kin, Pathian kin rinsan sawn hnak kin sang hnak sawn khia Pathian in amah thawn rualrem hnak ah kin co sang i tiin kin Zaniat ah Bible ah tu nga ne rualrem hnak tiin Kawl Bible ah tu ဖြောင့်မတ်ခြင်းကဲ့သို့ မှတ်တော်မူ၏tiin ti e, midik cang ah kin ruat i tiin Kawl Bible ah tu nga ne na. အကျင့်မရှိသောသူ မည်သည်ကား၊ မတရားသောသူ၏ အပြစ်ကို ဖြေသောသူကို ယုံကြည်လျှင်၊ မတရားသောသူ၏ အပြစ်ကို ဖြေသောသူကို ယုံကြည်လျှင် ti um zia tu, မတရားသောသူ၏ အပြစ် maw? မတရားသောသူ, kinmah မတရား re tu re maw? Kinmah midik cang lo te pawl, kin sual hnak, kin luat roi tu maw? Kin sual hnak, kin hawksak tu maw? Kin hawksak tu, kin sang hnak te, ai supa kin hawksak tu tu, Jesuh he in, Jesuh in kin sual hnak maw? Kin hawksak ai ca, Jesuh in kin au ai ca, Jesuh in kin luat roi he in, Ciami Jesuh kin sang hnak man in, ciami kin sang hnak thawm in Pathian in ဖြောင့်မတ်ခြင်းကဲ့သို့ မှတ်လျက်ရှိ၏tiin ti e. Cia man in kinmah lam in zuam liai cia Pathian daihdan in nung kul, fel kul, pha kul tiin kin ti li hnak he Pathian hmaiah midik cang i lo i sing khaw, Satan in kin zawl li khaw. Kin tu Jesuh Khrih kin autu ai, kin au hnak, kin sang hnak man sawn in Pathian in midik cang in kin tat hmat sawn. Ciami vum ah kin tein Pathian rinsan in Pathian hnenah ang hnak thu rel in Pathian thangphat in kin um ṭiau tuh he, kin um ṭiau tuh hnak napi khaw, cia man Satan in kin phat hnak zawl, kin phat hnak hmang in kin zawl maw? Thukham kin hlun ei cia pha io tiin kin ruat dun hnak he Satan in kin zawl li ei cia, cia mi Satan ei kin zawl li hnak sal ah kin tang ṭhiahṭho, cia mi kin tang ṭhiahṭho man in he mi kin thinlung Pathian Jesuh Khrih in kin au liang zo napi ei cia, kin te au hnak co ngah lo in kin um hnak hi khaw kin ning hiap kul dan tu kin tabaw pauh ṭen hang a sing i, tunia tu sun caan ah cia man in Jesuh Khrih in thiam kin co roi zo hnak sawn maw? Jesuh Khrih man in thiam co kin i zo hnak sawn vum ah ni siar in ang hnak thu rel in amah thangphat in um ṭiau a sing i, a hnia a peh ei hnak siar hang ang maw? Judah, a hnia a peh ah kon tin um pa ti fang in Judah a miu maw? Judah te kha i tu seh, Jentail mi te tan kha i tu seh. Judah mi le Jentail mi karlak ah hleidan hnak um nawn lo i, Pathian tu mi zongza ei bawi i ei a hming a kotu hmuahhmuah hnenah siang ngai in hmuifu pe i, tiin ti a, mi minung ei su hmuahhmuah hnenah khai Pathian in amah ei kin bawtsak liang zo hnak thu vum ah ang hnak thu rel in a um bentu te hrangah siang io in hmuifu pe i ti. Cia mi hmuifu ti hnak he hmuh thil lo kin rauhla hrang lek i lo hang ei cia, hmuh thil kin taksa, hmuh thil hmuifu, nun hlangam hnak le ang hnak lek zo lo in hmuh thil hmuifu te khai, nun cak hnak te khai maw, hlawhtling hnak, lamtlawng hnak te khai hmuifu kin pe tu in Pathian in siang io i, Pathian in siang io i khaw, Kawl Baibal song ah maw, Kawl Baibal song ah Judah a miu, Helata a miu ကိုမရွေး၊ လူအပေါင်းတို့ကို အစိုးရသော အရှင်တစ်ပါးတည်းရှိ၍၊ ကိုယ်တော်ကို ပတ္ထနာပြုသောသူအပေါင်းတို့၌ ကျေးဇူးကြွယ်ဝတော်မူ၏။ Amah hnenah ang hnak thu rel in amah thangphat tu te hrangah a cezu maw, a ning hiau hnak he a ngaw io i, tiin ngan in a. Cun အကြောင်းမူကား ထာဝရဘုရားကို ပတ္ထနာပြုသောသူ ရှိသမျှတို့သည် ကယ်တင်တော်မူခြင်းသို့ ရောက်ကြလတံ့။ Cia mi ကယ်တင်တော်မူခြင်း ti hnak ah taksa au hnak, taksa au hnak ngah tu i ti. Cia tiin lungsia thinpem in thinnau in kin um ei cia. Aw, cia ti napi khal si le. Kei tu Pathian in i takhmat zo man, kei tu Pathian fa zo ing, kei tu thiam co zo mi ing, Jesuh Khrih man kei tu mi luat zo tiin, cia mi Pathian ei kin takhmat ruai zo hnak kin i hnak ngaingai vum ah vung kha nei cia mi sang in Pathian hnenah ang hnak thu rel in Pathian thangphat ṭeu in yang cang, Pathian rinsan in a um ṭeu tu te pawl tu taksa au hnak hei ngah tu maw? ကယ်တင်ခြင်း taksa au hnak hei ngah tu i tiin Baibal in ngan hnak he tunia cuangkim hrangah thudon i lo he mi tette kei ngah zo ve na. Cia man tunia tu sun caan ah he mi Baibal Pathian ponkam he sangtu mi vek senten khai nun in kin tabaw pauh ṭen ve salai ti, daihsak hnak io in na. Keimah i tabaw pauh kio fang in ayo, het tiin Satan in lo kin zawl li i yawm ti hnak he Satan vum ah i cinat lo i ang lo zel hei lawr Satan mualpho hnak ah cang tu seh. Pathian hming songlawi hnak he mi Pathian i luat roi kio man in Pathian in zeitluk in thil pha kin bawt ei cia, a ning hiau hnak le a it hnak he kin hrangah a tam ei cia, cia tiin Pathian in, hmuifu, a thutiam maw, thil pha kin khawlkhawm sak hnak te, hmuifu kin co ngah zo hnak te khia, kin nun hnak ah kin tabaw pauh hnak vum ah kin ang in kin um thil thei tu hnak in a hming songlawi tu hnak hrangah tiin tunia kei i rel hnak hang e. Cia man tunia tu sun caan ah kin phat hnak hmang in Satan in kin zawl li khaw. Jesuh Khrih in kin rauhla kin au, Jesuh Khrih in kin au zo hnak he kin rauhla kin au, kin thinlung kin au ai kin taksa kin au, kin au zo man in cia mi kin au hnak kin co ngah thil tu lo in kin rem tu a hampi tu, kin phat hnak hmang in Satan in kin zawl li. Cia mi kin phat hnak tu hnak tu dan hlun hnak in a, hlun kul, fel kul, pha kul tiin kin zawl li hang tu. Cia mi man in, cia mi in Pathian hmai kin thiam co thil hnak um lo. Dan hlun ben tu kha kin um lo. Cia mi kin hlun ben lo hnak te song in kin hlun sak tu tu in Jesuh in kin hlun sak, Jesuh in kin bawt sak liang zo ei cia, Jesuh in kin luat roi zo liang ei cia, cia mi Jesuh a sang tu te lek in khia Pathian hmai ah kin midik cang kin cang thil tu. Cia mi midik cang in, kin cang thil thei tu hnak hrang in Pathian in ning thinlung in sang tu i lai, ning ka in hlo tu ṭeu i law, Thu tu ning nong neu ah um ai cia, ning thinlung sungah le ning ka um i khaw, tiin kin ti manin, e law, tiin cia mi Pathian ponkam neu khia sangin nisiar kin nun hnakah vung khan in a hnenah ang hnak thu rel in amah thangphat a sing i, amah rinsan a sing i, rinsan a tlak i, cia mi amah rinsan tu te tu mualpho in kin dah tu lo, kin vung khan hnak bangin khai a thei kin ten ei ngah le sal tu, luat hnak ngah tu, kin taksa hrang rori ai kin piansin sak hnak hmuifu thluasuah te khai Pathian in Siang in kin pe tuah i cia, cia mi co ngah tu tu te i sing, mi sunglawi le mi hmuifu te i sing. Amen. Angkul dan tu na Pathian in kin bawtsak hnak, a famkim dan tu Pathian in kin bawtsak hnak, a pha dan tu Pathian in kin bawtsak hnak. Cia manin tunia tu sun caan ah cia mi Pathian ning hleuh hnak, it hnak he nisiar kin nun hnak ah hai kio hla sing i keiman rel li de zo maw kia kin hnuah lam ah Pathian ei cia mi kin bawtsak hnak he zeikom in khai hai pak hla sing i, kei tun hlanah i tabaw pauh hlanah tu cia hai kio awng de na, lung i sia caan ah hai kio awng de, thin i rawt caan ah hai kio awng de, cia thin rawt hnakin neh roi kio awng de, lungsia hnakin neh roi sawn awng de na, cia ti tu hna i lo na pi khaw, Satan in kin zawl li khaw, Satan in kin zawl li man tunia tian Kin Khristian nun hnakah Pathian nungsangtu in a pi sing, Pathian in heti rori in kin it in a pi sing ai cia, nun hnangam hnak, ang hnak hai co ngah thil lo in kin tang ṭhiahṭho le Pathian in kin ning hiau hiau manin tunia tu sun caan ah tu, aw, kei tu Pathian hmaiah mithiam co zo, Pathian thinlung sungah kei tu midik cang zo, Pathian thinlung sungah kei tu mifel zo, cia, a rocotu i fa zahang tiin, Cia mi Pathian in kin tathmat zo hnak vum ah ang hnak thu rel ṭeu in, vung khan ṭeu in, Pathian thangphat ṭeu in um hang a sing i, hai zel hla hang sing i, maw, hai zel hla hang sing i, ti hnak he tunia sun caan ah, he mi i nun hnak ah i tawk hnak neu thu thawn pehpar in rel thil thei tu in, a fanu Cawi Cawi, maw, Cawi Cawi hmang in caan i ngah le sal manin, i ang zel hlei hlawr, cak neu in hmang thil tu in khai cak hnak i petu Pathian Cia, caan pha i petu Pathian le, a caan pha io i hoi kiotu, Cawi Cawi hnenah ang hnak thu rel ai cia, cia mi i ang hnak thu i rel hnak neu khal kin zavek sen hrangah man nei in Pathian hming sunglawi hnakah cangtu seh law, cia maw i tu seh maw tampi i ang.